Edinilen bilgilere göre Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesine bağlı Gülüç beldesinde CE idaresindeki 67 TN 846 plakalı otomobil, karşı yönden gelen MT yönetimindeki 21 AGU 680 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada sürücü CE ile araçta yolcu olarak bulunan HE yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye ulaşan ekipler yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralıların tedavisine başlanırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Karakola gelsene, orada bir